Hola a todos, hoy quería haceros un análisis de este producto. Es un radio despertador. Es de la marca One Concept y la verdad que me lo han encendido para que lo probemos un poquito y para que veáis cómo funciona y qué es las características principales que tiene. Básicamente pues eso, es un despertador, tiene dos alarmas y además de eso pues nos permite poder utilizar un USB o un SD. Además de eso, pues tiene mando a distancia con... Aquí lo está. Tenemos un mando a distancia con algunas funciones, la típica de encendido, apagado y cambiar adelante hacia atrás la canción, que no nos viene muy mal porque os comento, este altavoz despertador funciona muy bien de pues altavoz portátil, porque suena bastante bien, aunque solo tiene un altavoz aquí en esta parte de aquí. Suena bastante bien. Os lo voy a enchufar para ir probándolo y para que lo vayáis viendo. Ahí está. Os enseño un poquito las funciones que tiene. Y ahora lo encendemos por aquí delante. Y le damos aquí el botón de encendido. Se encenderá la hora. Ahí está. Bueno, muy básico. Lo principal, altavoz. En la parte de aquí tenemos lo que es el apagarlo. Cuando suena, pues le damos aquí y se apagaría. También hace de iluminación. Tiene 3 tonos de iluminación, como veis, se va atenuando. Este sería el máximo, intermedio y el más bajo. Este por la noche está bastante bien. Volumen, como os he comentado, y luego aquí tiene los botones de función y aquí los botones para las alarmas y adelantar o cambiar de canción. Y por último, en la parte de aquí abajo tenemos la entrada USB y la SD. Ahora os enseño esto un poquito, pero bueno, voy a ir primero por detrás. Como veis, está todo realizado en madera. Es una madera como de cerezo o algo así, porque es un tono más... sí, yo creo que es de cerezo. ¿Qué más? Aquí el típico botón de encendido y apagado, que lo acabo de poner. Luego aquí tiene una salida mini jack, que no nos trae un cable mini jack. Pero bueno, yo creo que casi todo el mundo puede tener uno en su casa y si no, pues cuestan muy baratos para que conectarais directamente cualquier dispositivo, un móvil, un MP3, el cable de la antena y esta parte de aquí que es simplemente para la pilita, una pila pequeñita de botón, si quiere salir ahora, aquí, para en el caso de que por lo que sea se os vaya la luz, pues simplemente esto os mantendrá la hora hasta que vuelva y así de esa manera pues no os despertaréis tarde. ¿Qué más? Pues nada más. Esto es el funcionamiento básico que tiene este dispositivo. Como veis, tiene unas funciones muy interesantes y está bastante bien. Este botón es como el de apagado. A ver, ¿dónde está? Aquí, este de aquí. Si le dais aquí, se queda como en stand-by y lo que hace es simplemente muestra la hora. Si le damos una vez, pues ya podemos utilizar, en este caso sería salta la radio. Lo primero que salta es la radio. Y si ya le damos aquí a mode, tiene el modo line, que es el mini jack de atrás, el modo USB, el modo SD, que sería la tarjeta aquí, y ya por último volvería otra vez a la radio. Si queremos, por ejemplo, poner una emisora, la alarma, simplemente tenemos que dejarlo en modo apagado. Y ahora sí tendríamos que darle al botón, por ejemplo, de 1. Le damos aquí, dejamos pulsado y se queda la alarma aquí, alarma 1 y aquí simplemente cambiamos nosotros la hora que queramos. Le damos otra vez aquí, nos cambiaría las horas y aquí ya nos pediría si queremos un zumbido, si queremos la tarjeta SD o el USB o la radio. Y ya está, sería así. Entonces tenemos dos alarmas, con lo cual perfectamente podemos programarla con USB, SD, radio o el típico zumbido de despertar. Este botón para apagar, lógicamente, y ya está. Si queremos que empiece a funcionar, a utilizarlo como altavoz, pues simplemente le damos aquí una vez, se enciende esta línea de aquí, como veis. Por defecto se pone la radio, pero si metemos un pendrive, si lo encuentro, tenemos que darle aquí una vez, 1, 2, USB. Ahora ya empieza a leer el pendrive
y las canciones que tenga, en este caso 9, como he detectado, empezarán a sonar. Tiene un sonido bastante majo. No es muy alto, no es un sonido muy alto, lógicamente esto no lo vas a poder utilizar para una fiesta, pero para utilizarlo en la mesilla de noche o en el dormitorio o incluso en un escritorio se oye bastante bien. Y si queremos apagar la lucecita, ahí. Esto nos indica que están funcionando. Y bueno, nada más, creo que solamente quería un poco enseñaroslo. El manejo es muy sencillo, es un manejo normal de un despertador, pero me ha gustado porque tiene unos acabados bastante bonitos, es funcional, sobre todo podemos utilizarlo con un pendrive si queremos poner nuestra música, con lo cual si aquí prefieres ponerte una música así más relajante, pues eso es lo que te va a despertar, con lo cual a mí personalmente me ha gustado bastante. No tiene un precio tampoco excesivo, con lo cual, pues bueno, si os gusta este tipo de despertadores, mejor que los típicos de pi, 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 pues nada. Espero que os haya gustado y espero que os animéis a comprar este producto. Nos vemos en un próximo vídeo y un saludo.